Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Anak anda Farhan Rusli dan pimpinan PKPIM, pimpinan Wadah, Abim dan semua yang hadir. Saya berpeluang mendengar dan dari satu sudut menghadam ucapan atau pidato Presiden PKPIM, dan saya anggap pidato penting, menyeluruh, terus mempertahankan adilisme, jejak ke bumi, berakar ke budaya dan rakyat, dan di samping itu dapat juga menghimbau keadaan semasa dan terus memahami tuntutan atau zeitgeist zaman, termasuk soal permasalahan COVID-19 dan juga soal teknologi, perubahan IT dan sebagainya. Jadi saya ucap tahniah kerana ini memberikan satu bentuk pimpinan yang kita perlukan. Memang banyak dibicarakan tentang masyarakat muda, tetapi umumnya muda atau lama atau baru, dengan pelbagai sudut pandangan, kita tak boleh nafikan bahawa sekarang ini keadaan di negara dan di kebanyakan dunia Islam itu terpuruknya bangsa, merosot. Keterpurukan itu kerana kesedaran yang tidak meluas, adilisme yang terhakis, dan pengurusan tata kelola dan pimpinan yang tidak dapat menyampaikan, mengemudi negara secara teratur, termasuk dengan kekeliruan, kebajatan dan rasuah yang begitu menjadi alaman yang agak sistemik. Jadi benar seperti mana saudara Farhan sebut, kempen untuk menyedarkan belum cukup. Peraturan undang-undang yang tegas dan keras belum cukup. Dan tindakan juga diperlukan, tetapi akhirnya ia juga bergantung kepada sikap dan pendirian pimpinan, dan ini yang melelah dan melesukan. Jadi saya mulakan dengan terpuruk bangsa, di antaranya dikupas tadi, tetapi kerana tidak ada kesedaran, tumpul idealisme, dan ini terjangkit seluruh masyarakat, sehinggalah di kalangan muda, dan di antara lain kerana apa yang disebut sebagai kegalauan pemikiran, galau, keliru pemikiran yang tidak jelas apa yang kita inginkan dan tuntut. Muhammad Iqbal dalam Zabur Ayam menyebut, sekiranya ini dibiarkan menjadi suatu budaya, ia akan membangkitkan jiwa hamba. Kalau Hussein Alatas yang dirujuk tadi, itu dia sebut captive mind, pemikiran yang terjajah ataupun terperangkap dengan satu pola pemikiran yang ditentukan oleh orang asing, orang luar. Iqbal menyebut membangkitkan jiwa hamba dan perhambaan. Kata dia, perhambaan itu membunuh sanubari manusia. Perhambaan menyiksa batin dengan bebanan. Perhambaan menjadikan anak muda lemah laksana sang tua. Perhambaan menghakis kejantanan singa di rimba. Jadi yang kita gagaskan, dan saya percaya yang saudara lakukan dalam PKPIM adalah untuk
melawan arus yang menjadikan kita ini hamba. Dan ini bukan saja dalam bidang politik, juga dalam ekonomi. Pernah saya sentuh dulu tentang kupasan ekonom Samir Amin yang menyebut bahawa bantuan itu pun termasuk dalam COVID-19 ini bukan untuk memerdekakan, tapi mengekalkan rakyat dengan jiwa hamba supaya ada dependency syndrome, sindrom ketergantungan. Maknanya senantiasa dapat bantuan dan senantiasa bergantung kepada yang membantu, kerajaan ataupun wakil rakyat, sesiapa, supaya dia tidak rasa dia tidak merdeka, dan oleh demikian akan senantiasa kekalkan jiwa hamba mereka. Jadi sudah tugasnya besar. Tetapi semua orang bicara tentang reform. Banyak kelompok-kelompok anak muda yang bangkitkan jiwa baru ini. Tetapi bedanya dengan pengalaman saudara dalam PKPIM apa? Berakar kepada bumi yang nyata. Meniupkan kesedaran baru tentang nafas Islam sebagai jati diri keyakinan kita. Itu bedanya. Dan menunjukkan kepedulian terhadap rakyat. Bukan lingkaran kita sebenarnya meneruskan budaya elit culture dan pemikiran yang tercabut dari akar dan tradisi rakyat. Saya lihat perkembangan ini ada di bandar, di kalangan orang-orang yang berada, ada kecenderungan ini. Bicara mereka itu hanya yang di dalam lingkungan elit. Kemiskinan yang parah, kesenjangan yang membengkak tidak menyentuh perasaan mereka. Kalau dibicarakan sekadarnya sahaja, slogan dan omongan kosong. Tetapi apabila diberikan sedikit kuasa, dan ini pengalaman kita dalam Pakatan Harapan juga, ya, dia tidak terlepas kadang-kadang dalam dari segi ini. Ya, kita bicara tentang menyerang nafsu serakah, tamak haloba, ya, dan manis ungkapan-ungkapan yang sudah Mak Farhan sebut itu ditambah lagi, ya. Tapi cukup sekali itu, ya. Tetapi sebab itulah maka perlu kita terus dengan agenda islah ini, ya. Kerana ini yang menandakan kita itu bukan sekadar mau berbeza dengan kelompok elite culture ataupun ruling elite clique, tetapi bila kita bertuntut perubahan, bukan sekadar mengganti penguasa, tetapi mengganti sistem yang lebih adil. Ernest Gellner bila bicara soal Muslim Society menyebut tentang arus ke barat dan moden yang menolak paksi agama. Dan di kalangan yang membawa perubahan itu ada dua jurusan yang jelas. Pertama, yang bicara modernity seperti mana yang diutarakan di Turki oleh Mustafa Kemal yang digelar Atatürk, dan satu lagi reform islah yang ada akar asas Islamnya. Dan kita termasuk daripada satu pandangan yang mau moden, yang ambil sikap yang lebih terbuka, tetapi tidak mau terpisah dari akar budaya ini. Dan ini berterusan, saudara. Saya merujuk kepada satu kupasan filsuf yang sangat popular dan berpengaruh di barat, ya, Peter Singer. Dan dalam buku baru dia, Ethics in the Real World, ada, ya, Ethics in the Real World, ya, itu mewakili pandangan yang menyeluruh, yang berpengaruh untuk mengenepikan asas agama dari moral atau semangat perubahan. Apa kata dia dalam Ethics in the Real World? It is our own nature, not God, that is the source of our morality.
ya. Bila sebut morality, tidak ada akar pada agama. Itu dibahaskan, dia ditolak sebenarnya, tapi bukan di bidang ini. Mungkin lalu kita buat satu seminar pemikiran PKPIM untuk membicarakan soal morality yang dianggap relatif ini, ya. Menurutnya lagi, changing moral landscape not from religion but from careful reflection on humanity. Tak salah. Refleksi yang teliti, menelurusi permasalahan masyarakat dan kemanusiaan, itu tidak ada salah. Tetapi untuk menafikan sama sekali soal keyakinan agama, ini yang mengakibatkan apa yang diulas oleh Bapak Muhammad Nasir Indonesia sebagai permissiveness. Apa ni permissiveness dari segi moral ni? Maknanya dia mengalah, dia condong, dia tidak lagi tegap seperti mana tegapnya Kaabah yang tidak berubah dari zaman ke zaman, yang itu. Tetapi permissiveness dari segi moral ini kerana kita berubah ikut aliran. Apa yang baik atau pada satu ketika tidak semestinya sekarang, ya. Ini juga pernah dikupas oleh Toshihiko Izutsu, ya. God and Man in the Quran, di mana dia sebut tentang keistimewaan Islam yang membawa suatu landasan moral yang tetap, ya. Dan inilah hubungan kita seperti mana dibuat oleh saudara dan juga saudara Faisal, Presiden Abim, yang aktif dalam meneruskan lingkaran kerjasama kita dengan badan-badan dan persatuan-persatuan lain, Hindu, Buddha, Kristian. Kerana ini kenyataan kita dan kebijaksanaan kita menyampaikan pandangan kita kepada mereka dan mendengar, ya, lebih prihatin terhadap apa yang mereka suarakan dan yang kita anggap gelisah. Jadi itu yang saya nak tekankan yang pertama, iaitu keperluan kita menggilap semula kesedaran kefahaman ini, ya. Dan saya sebut tadi yang Peter Singer, sebab saya sudah lihat, ya, dia ada fobia, ya. Toleran seperti kita sekalipun ada, bila sebut saja tentang pandangan agama atau budaya Melayu, itu ada fobia menentang sama sekali. Terus maknanya, ya, faham perkauman yang sempit ini, ya, yang dikupas oleh Burhanuddin Al-Hilmi, itu tidak semestinya di kalangan masyarakat Melayu sahaja, ya. Bila saya kupas buku Tommy Thomas baru ini, ada yang menegur, dia kata Anwar cuba nak pertahankan pemerintah atau sikap yang pro Melayu dan diskriminasi terhadap orang lain. Ada kelemahan-kelemahan yang kita sanggap, ya. Ucapan Abim saya tahun 79 telah mengkritik keras dasar ekonomi baru kerana lebih tertumpu untuk memperkaya satu kelompok dan meminggirkan yang majoriti, ya. Dan keduanya, membicara soal keadilan yang terbatas pada kaum. Jadi bukan semestinya kita apologetik untuk mempertahankan pendirian kita, tetapi yang nyata ialah kalau benar kita menangkis faham perkauman ataupun moral yang bobrok dan rasuah, dia tidak terkait kepada kaum, tetapi kepada masyarakat keseluruhannya. Mesti ada kesediaan orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, Kadazan dan lain-lain untuk merubah sikap. Dan ini tidak mudah. Orang boleh bicara dia ini multiracial, dia ini fair, dia ini lebih liberal dan sophisticated. Tapi kalau dia menulis, secara tidak langsung sentimen kaum itu masih menyelubungi pemikirannya. Dan ini memerlukan suatu kemerdekaan daripada jiwa dan diperhambakan dengan sikap perkauman tadi.
Saya nak rumuskan, kerana ini saya tahu ini sekadar pengantar. Saya nak rumuskan dari karya baru Anne Applebaum, Twilight of Democracy. Ini bagus. MCO ni dulu ada hikmah duduk dalam penjara, banyak baca. Tapi sekarang ini MCO ni tak boleh keluar banyak, jadi kita membaca. Jadi Twilight of Democracy ini pengarang menukil pandangan novelis Ignazio Silone dalam majalah Dissent 1955. Kupasan Anne Applebaum ini baru lagi, saya fikir kalau tak salah saya 2016 gitu, yang Twilight of Democracy. Tapi kata dia Ignazio Silone, ini nanti yang pernah saya ungkapkan sebelum ini, saya kata pemerintah bertukar dan silih berganti, rasuah menular terus. Menarik. Kata novelis ini, political regimes come and go, but bad habits remain. Ya, kezaliman. Baik ada kuasa saja, yang liberal ni, yang cakap soal kebebasan dan hak rakyat, dan sama-sama dulu Pakatan Harapan. Kita mesti ada undang-undang baru untuk menangkap dan menahan orang-orang yang mengkritik Perdana Menteri. Pandangan yang paling, saya tak mahu kasar lah, tapi maknanya rendah akal budinya. Ya. Orang yang bicara soal kebebasan sebagai pembangkang, sebaik ada kuasa, bad habits remain. Ya. Sebab itu saya katakan dalam tradisi dan budaya usrah sudah latihan itu membakar semangat. Ada yang bicara soal muda, gerakan orang-orang kalangan muda, tetapi idealism itu tidak ada. Yang adanya hanya itu memperkuat budaya kecil mereka, ya, tentang hak rakyat di bawah itu, ya, tidak dipedulikan. Jadi ini maknanya nihilism, ya, iaitu penyakit jiwa yang menekan dan menyebabkan kita tidak sanggup menerima kenyataan. Ya. A disease of the spirit. Walaupun Ignazio ni dia berakhir dengan nada yang kecewa, ya. Political regimes, sebab seperti mana orang kata, ini sama saja. Anak muda masa di mahasiswa menolak rasuah, bila jadi pejabat awam diberi rasuah, mula-mula tak terima, bila jumlah itu kian besar dia mulai menerima. Saya masih ingat lagi pegawai BPR ketika itu beri penceramah semasa saya di Universiti Melaya, dan dia beri, sebab kita masa itu menolak rasuah, ini tahun 69-70, ya. Anak-anak muda marah. Ini kerana negara merdeka setelah satu dekad, satu dasawarsa, tetapi rakyat masih miskin dan tidak ada kebebasan, dan rasuah mulai menular. Pegawai itu bagi pidato, katakan puji semangat anak-anak mahasiswa, tetapi beritahu tentang pengalaman beliau masa mahasiswa tolak rasuah, kemudian jadi penolong pegawai daerah, diberi RM500, menolak keras, diberi RM1,000, menolak perlahan, diberi RM2,000, disebut dalam envelope, Pak. Jadi dia beri peringatan kepada kita, dan saya rasa masih relevan sehingga sekarang. Sebab itu kata Ignazio Silone ini, itu kenyataannya.
dia defeatist, kecewa. That's how it has always been. That's how it will always be. Kalau kita tanya kepada masyarakat, Allah, sama saja. Belum ada kuasa, kita tuntut perubahan. Sudah ada kuasa, kita melahap apa yang ada. Sama ada kita ini dari parti sekular atau parti Islam, sama ada kita pakai songkok atau berjanggut atau berserban, hasilnya sama. Oleh yang demikian, cabaran utama anak-anak muda ini dalam PKPIM sudah harus terus dengan semangat dan kejujuran. Apa dia? Pertama, untuk menangkis ini kegalauan pemikiran yang sudah merosot, supaya membebaskan bangsa dari keadaan yang terpuruk sekarang. Jadi kalau kita boleh bebaskan daripada keadaan terpuruk dan pemikiran keliru, keadaan merosot dan pemikiran galau keliru, ini tujuan besar kita. Maknanya mesti terpancar dari kekuatan yakin kita, dengan akidah kita, dengan akhlak kita, dengan syakhsiah kita, dengan hikmah kita menyampaikan dengan sebaiknya. Ini cabaran utama kita, dan saya percaya insya-Allah dengan tradisinya, dengan keupayaan saudara-saudari menerjah ke alam baru dengan cara dan kaedah baru dan mengikut kehendak dan tuntutan zaman, saya yakin insya-Allah PKPIM akan dapat terus meneliti dengan bijaksana, mengemudi persatuan dan gerakan, malah membangkitkan suatu kesedaran baru di kalangan generasi muda. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan segala sukacitanya merasmikan Perhimpunan Agung Tahunan kali ke-59 PKPIM Hidup Biar Berjasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.